Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, rov qab los ntsib nej dua na. Ces lub sij hawm no peb mus cog vas ntoo na, lub sij hawm no peb mus cog qos na cov phooj ywg sawv daws. Nej saib ntawm no peb mus cog qos ces nws lom zem npaum li cas thiab peb neeg coob npaum li cas na cov phooj ywg sawv daws. Peb mus cog qos ces peb yeej cog qos coob kawg nkaus thiab na. Peb yeej cog qos na, tam sim no peb mus cog qos ces peb mus cog vas ntoo na cov phooj ywg sawv daws. Nej saib ntawm no nws kuj yog ib qho lom zem thiab coob tshaj plaws na. Thiab nws kuj lom zem thiab kuj saib tau thiab cov phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab rov los ntsib nej dua, ces lub sij hawm no no ces kuv los thaij daim video txuas ntxiv rau nej sawv daws saib tias peb mus cog vas ntoo. Ces lub sij hawm ntawm peb teb chaws huyện Ea Súp Dak Lak no los niag loj loj thiab ces yuav mus cog vas ntoo yom. Kuv yuav hais raws peb cov tias cog vas ntoo no ces hais raws nws yam lus no ces yog tias cog qos no kuj yog ib yam li vas ntoo xwb yom. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, rov los ntsib nej dua, ua tsaug rau nej tseem yuav pab caum thiab txhawb nqa rau kuv tus YouTube lub npe tias Sib Pab Txhawb Nqa thiab yom. Kuv ua tsaug rau nej sawv daws nyob zoo thiab. Nej saib ntawm no peb tab tom cog qos na, coob kawg nkaus li. Peb tab tom pib cog qos ntawm no na. Thaum peb pib cog qos li no ces kuv kuj kuaj tau ib daim me me luv luv no rau peb sawv daws saib tsis kav lom zem. Ua tsaug rau nej sawv daws na, peb mam li sib ntsib rau lwm daim video dua. Sawv daws nyob zoo na, bye bye.